Sa veiwali veisamei kei na veidredrevaki na Botiboti kei Punjas. Rogoca qo. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Sa dina sara na Botiboti kei Punjas, na talanoa sa na veiwali na veisamei kei na veidredrevaki. Ena vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada, o ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Nomuni itokani dau na veiqaravi Samu Digitaki. Na vakanuinui vinaka tiko vei kemuni kece tale ga na wekada ka o ni dau vata voli mai na veivanua kece sara ni qaravi itavi. O ni dau vata voli mai kina. Kida vei kemuni kece tale tiko yani na wekada ka o ni dau vata voli qori mai vanua tani. Ena vuku ni itavi duidui cava so ni qarava voli. Vei kemuni kece na sema voli mai na veivanua kece sara ni cakacaka ena vuku ni vei kemuni na mativalu. Ka o ni gole tani ena vuku ni qaravi itavi ena vuku ni tiko veisaututaki mai vanua tani. Vei kemuni kece sara na sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM. Au bula tiko vei Tui Ira na Vula, ni bula vinaka. Vata tale kina vei kemuni kece sara na wekada ka o ni dau vata voli mai. Ena bogi vinaka nikua, sema tu beka mai vale, dadabe tu beka se dau soso yaqona tiko. Se i vale cakacaka beka na vanua cava ga dau vata voli mai kina. Na Botiboti kei Punjas. Ia oti na nodaru talanoa sa veiwali ni veisamei kei na veidredrevaki. Mai cava toka yani dua na vola ga ni mai cava toka yani dua na siga ni qaravi itavi. Vula i gunugunu toka, vakabauta ni vuqa vei keda ni na baci gunu yaqona toka ena bogi vinaka edaidai. Kida vei kemuni kece tiko yani na wekada o ni sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM vei Tui Ira na Vula, bula vinaka, vata tale kina vei Bose ga Qere. Cola vina Bose ga Qere, kei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Vinaka sara vakalevu na sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Au na vakabula tiko yani vei kemuni kece tale ga na wekada ka o ni dau vata voli mai vale. Vei na yau, na vau veibilitaki, bula vinaka mai Tacirua. Ratou sema tiko mai kina i Tacirua ena bogi vinaka edaidai. Ka vata tale kina vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na ilawalawa, dou sema na voli qori mai na rere. Na vosai, vinaka sara vakalevu na sema tu mai. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni soso yaqona. Kida vei kemuni kece tale tiko ga yani na wekada o ni dau vata voli mai. Ena veivale cakacaka ni noda vanua, ena veivanua ni dau lako lesu voli mai kina na Botiboti kei Punjas, na talanoa sa na veiwali na veisamei kei na veidredrevaki. Ena vuku ni nodaru Botiboti vei Joseph King, dua na bilo, sa dina. Vinaka vakalevu, vakanuinui vinaka tu yani Joseph King kei iratou kece sara na nomu ilawalawa. Ni soso yaqona. Qo ka dua na talanoa me baleta ga dua na koro. Qo ka dua na koro mai na dua ga na vanua ga qo ka na yatu Lomaiviti. Tiko sara dua na gauna, dau kele ni vakalevu na koro ya na waqa ni saravanua. Dau oti toka e dua na vula se dau vakavudua sara na kena dau kele yani na waqa ni saravanua. E sa dau matau tu vei ira na lewe ni koro ya ni gauna e dau kele yani kina na waqa ni saravanua, e dau tiko e dua me dau nona itavi me dau gole me lai tabana ni vakamacala, vakabibi ena tabana ni vosa vakavavalagi. Qai dau dua na cauravou dau matai sara vakalevu o koya na kena tabana oya. Mani yaco sara dua na gauna, sega ni tiko na cauravou ya qai kele yani na waqa ni saravanua. Na gauna qai kele yani kina na waqa ni saravanua ya, kaci sara o turaga ni koro vei ira na lewe ni koro. Sa lako sara mai ira, bati ni matasawa ga sa ra tuva tu kina na nodra ivoli. Tuva tu kina na nodra ivoli. Ia qo ka dua na turaga tiko, dua na turaga tamata dau qoli kilai levu ena koro ya. Koya nona qai nanuma o koya me na lai biuta o koya na nona ika me na volitaka vei ira na dau ni saravanua. Se vinakata mada ga o koya me ra biuta mada ga o koya me ra tuvana na nona ika, me ra na gole mai ira na dau saravanua, me ra na qai tukuna o koya na cava na yaca ni ika. Me na bata o koya vaka me tamata duatani toka o koya. O koya vaka e so mada ga vei keda, se ni wari macala era se kila tiko so na yaca ni ika ena noda vanua, sega. Era na raica ga na kedra irairai, era kila vinaka tu na duidui ni yaca ni ika. Au vakabauta ni vuqa vei keda kevaka o na gole beka ena makete i Suva se na vanua o na gole kina, e so vei keda se ciri sara tu ga, sega tu ni kila na veimataqali yaca ni ika e so, e. Io, na turaga qo me vaka ni kena dau na qoli, kila vinaka tu kece o koya na yaca ni ika taucoko. Sa mani nanuma o koya me biu vata kece tu na nona ika me tuvani kece tu na matasawa. Sa ra mai duri toka ni sa kele mai na tamani waqa na levu ni saravanua qo ko na Mili. Sa kele tu bati ni baravi. Ra qai kidacala ira sa lavo qo, lavo ni valagi qo, dua tani na mataqali qo. E kidacala qo ira na nodra se duduri tu ya sa ra cici tu mai e vica na fiber. Gutuwa tu mai bati ni baravi na vanua ra duri tu kina. Ko e tuvani tu kina na nodra ivoli. Ena vanua tale ga e biuta kina vaqo o turaga ni qoli qo, biuta kece tu kina o koya na nona Ika ko ra volitaki tu, e. So na marama tale ga ra duri tu kea volitaki tu kea na nodra ivoli. Sa ra gole sara tiko mai na saravanua, sa ra lako mai, a lako sara i vakabulataki. A lako sara na lagalaga sere bati ni baravi. Sa ra tekivu sara mai dua na mata ni teveli. O turaga qo ni, o turaga qo ko e oti dua tu ni teveli, na nona teveli o koya. Ko tuvani tu kina ika. Sa tekivu sara mai o ira na saravanua qo ka ira na kai vakalai qo ena mata ni teveli. A lako tu mai, lako tu mai na nodra vakamacalataki. A lako tu mai na vakamacala vei ira na mataqali voli ra volitaka. Sa ra lai yacova sara mai na otioti ni turaga qo. Ko na otioti ni turaga qo, turaga ni qo lai duri tu na ko na otioti nona teveli. Sa nanamaki toka nodra qai gole ga mai. Qai era sa vakatarai koya sara vakalevu ira na lala kai valagi, a dua na ka na nodra mamarau, nodra sa raici ira na ika. Sa tuvani tu vaqo e matana. Sa ra divo wale ga ira na kai valagi ya. Me sa buta tu na ika na nodra sa raica tu yani. Me ra sa via kania na kena rairai wale ga. Ena nona biuta vata toka o turaga ni qoli qo ka na nona ivoli. Sa mani duri toka vaya o turaga ni qoli, sa tarai qo sara e dua na turaga ni valagi. A tarai qo sara na turaga ni valagi. Ia o turaga ni qoli qo. O koya na vakamacala me baleta na ika me tukuna vakaviti e tiko vinaka, ia na kena vakavavalagi. Me vakamacala vakavalagi se bera se yawa sara toka. Sa mani nanuma sara o turaga ni valagi qo me sa tarogi turaga ni qoli yani na yaca ni ika ka sa ra tuvani tu e matana. Sa sini ka bera sara yani o turaga ni valagi qo. Can you tell me what's your name? A kila sara qo, qai rogoca ga o turaga ni qoli na name, sa kila ko qo na yaca qo. Ia sara na o turaga ni qoli. Oh, just call me Triangle, Triangle. Just call me Triangle. A sini bera sara o turaga ni valagi. Oh, okay, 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 okay. A raica sara na o turaga ni qoli me sa tekivu mai na, o turaga ni valagi me sa tekivu vinaka toka, me vinaka toka na, me kila na yaca ni ika. Rai sara vaqo turaga ni valagi, raica o koya e dua na tamani ika levu davo toka vaqo na yasa ni mawi na teveli. A tarogi turaga ni qoli sara o koya, Triangle, Triangle, Triangle. Tell me, Triangle, what fish is this? Qai rogoca, qai raica ga o turaga ni qoli na yaca ni ika. Dua na tamani vakavakasama levu tarai koya. E sa raica o koya na yaca ni ika, sa kila tu na kena vakaviti, qai sega tu ni kila na kena vakavalagi. E qai vakasama toka o koya ni na bogi e sarava tu kina o koya dua na yalayala ni qio. Sa mani tukuna o koya vei turaga ni vavalagi. Oh, don't worry. That's the hammer shark. Nona qai vagaya sa, that's the shark, that's the shark. A vaka sara qo turaga ni valagi. Oh, first time I see this kind of shark. There's no, you know, the thing on the top. A vaka sara ni qo Triangle. Yeah, yeah, this is the kind of shark here. Valailai sa rai toka ni vaqo turaga ni valagi, vakaraica o koya na yaca ni ika, raica toka na rai ni ika. Dua sara na rai ni vaqo, raica o koya dua na ika davo toka na yasa ni matau. Raica o koya na rairai ni ika ni gusu levu tu, e. Na tebi ni gusu ni ika, na gusu ni ka levu, da sa raica ga na ika, da sa kila na masu toka qo na sumusumu qo. Sa mani kidacala o turaga ni qoli na duri toka, sa vakaraici turaga ni valagi ni sa vakaraici toka na sumusumu. Nona qai raica ga o koya ni sa vakaraici turaga ni valagi ni sa vakaraici na sumusumu. Tamani vakavakasama sa cakava o koya se cava na vavalagi ni sumusumu. Sa vakaraici koya na turaga ni valagi, vakaraici turaga ni qoli, rai sobu, rai cake. E tale na turaga ni valagi vei turaga ni qoli. E Triangle, Triangle, look at me, Triangle, look at me, Triangle. Tell me what fish is this? Nona qai vaya sa dusia tiko o koya na sumusumu. Sa vakavakasama o turaga ni qoli, cuva sobu, sa rai mawi matau. A vakasamataka na yalayala o sarava na bogi. A bacia tale na turaga ni valagi. Triangle, Triangle, look at me, Triangle, look at me. A vakaraici koya tale na turaga ni qoli, qai tarai koya dua na tamani buno levu. Da kila vinaka ni sa tarai keda tu na rere, na vakavakasama. Sa tarai koya dua na tamani buno levu, qai sa rai ni vaqo turaga ni qoli, raica koya na sumusumu davo toka ni vaka se bula toka. E vavala toka na buina, sa rai ni koto a liga i turaga ni valagi ni sa voleka sara ni gusu ni sumusumu. A vaka sara ni qo ko turaga ni valagi vei turaga ni qoli. Triangle, Triangle, look at me, Triangle, tell me what fish is this, what fish is this? A voleka sara tiko ni dusia koya na gusu ni sumusumu. Sa vakavakasama o turaga ni qoli, vakavakasama mawi matau. Sa sini kila me tukuna vakacava vua ni kama ika mada ga e dusia tiko na sumusumu. E bula tiko, kena karua e sega tu ni kila o koya na yacana. Qai katolu na nona vakamacala na taro na turaga ni valagi, sa lako vata kina na nona katakata. Triangle, Triangle, look at me, Triangle, Triangle, look at me, I'm not joking, Triangle, I'm not joking. Nona qai vaya sa kila o turaga ni qoli, sega sa katakata na turaga ni valagi qo. Sa leqataka tale na turaga ni qoli, de na qai kaci koya na sumusumu davo toka, sa dusia na turaga ni valagi. Triangle, Triangle, look at me, Triangle. Tell me what fish is this? Nona qai vaya sa dusia sara toka na gusu ni sumusumu. Nona qai tara toka na gusu ni sumusumu. Nona qai tara ga sa sini ka bera na turaga ni qoli. Eh, watch out, that's a dog, eh? Eh, Triangle, Triangle, tell me what fish is this, Triangle? Sa sega ni kila turaga ni qoli na ka me tukuna me vacegu ena yalo i turaga ni valagi. Hey, watch out, that's the dog. Wara de Popi. Veivosa ko tukuna. Au a sega ni mai vakawa. Ia vei kemuni kece sara na wekada na Botiboti kei Punjas na talanoa sa na veiwali na veisame kei na veinirivaki. Dua na tamani rere levu tara na turaga oka ni sa raici turaga ni valagi ni sa dusia tiko na gusu ni sumusumu, leqataka koya de na qai kati koya na sumusumu ya na qai mai leqa levu tani. Kena karua qai sega ni kila tale toka se cava na vavalagi ni ka qo na sumusumu. Sa mani sega ni ka bera na ko vei turaga ni valagi. Nona sa tara toka na gusu ni sumusumu. Watch out, that's the dog, e. Ni a mini osi bula toga, bula vinaka, bula vinaka na sere me vata ga vei ratou na lewe ni koro i Waivunia. Mai Savusavu, vinaka vakalevu na sema tu mai. Vata kina vei Ma. Tou sema tu mai Korovisilou mai Serua. Kei Joseph King, bula vinaka. Bula tu ga ni vei ratou na sema tu mai Raiwaqa. Ka vata kina na vei ratou tale ni lalawa ni Elenoa Qalomai Meme. Bula vinaka, Tovats, kei na vakabula tale vei Usenia Tinaisai, bula re. Keitou ga qo sa qai suka tiko na tiraisi mai Sekaka. Vinaka vakalevu na sema tu mai na qaravi tavi. Mere Kuka, Mere Kulava. Bula vinaka Tovata, vinaka vakalevu na sema tu mai. Vata kina vei Jack Roy, bula re. Kei Tinai Wata, vinaka vakalevu na sema tu mai. Vakabula tale tiko ni vei Juda. Kei Rina Turaga i Cei, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tu mai Delevuna mai Taveuni. Na Botiboti kei Punjas na talanoa sa na veiwali na veisame kei na veidredrevaki. Nomuni tukadua ni veiqaravi sa mudigitaki. Maroroi tu na bula.